pesoál saúde kontratadu iha Sentru Saúde Formosa kontinua servisu voluntariamente. Padre Ildefonso Xavier hakotu iis ho idade 72. Padre Ildefonso Xavier iha Kinta ne'e, mais ou menus tuku 7 liu minutu 45 oras Timor-Leste, hakotu iis iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares, ho moras komplikadu. Liuhusi omilia, Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili hato'o agradesimentu ba Maktoban Padre Ildefonso Xavier ba nia dedikasaun no apoiu tomak ba Igreja Katólika. Maktoban Padre Ildefonso Xavier nu'udar kompozitór múzika litúrjika ne'ebé famozu iha Timor-Leste, ne'ebé fahe ona esperiénsia barak ba foin-sa'e katólika sira. Tuir ajenda funerál nian, aban tuku 2 loraik, sei misa ikus iha Igreja Katedrál Dili, depois lori Maktoban ba halot iha semitériu Maloa. Ekipa kobertura, GMN.